On ne pardonne pas pour oublier le passé. On pardonne pour rendre notre souffle à notre présent. Elle ne disait pas « j'ai mal », elle disait « je suis comme ça ». C'était sa manière de ne pas trembler. Quand on transforme la souffrance en caractère, on n'a plus besoin de l'expliquer. On l'habite, on l'aménage, on la défend même, comme une maison que personne n'a le droit de visiter. Elle m'a dit, elle avait été trahie. Pas une trahison spectaculaire, non. Une trahison lente, éducative, celle qui t'apprend à douter de ta valeur petit à petit, jusqu'à ce que tu appelles ça réalisme. Et depuis, elle portait son mal comme un titre. Elle disait « je ne pardonne pas ». Mais ce qu'elle voulait dire, c'était « si je pardonne, je n'ai plus de preuves. Si je pardonne, je perds mon histoire. » Car son histoire l'avait sauvée. À l'époque, quand tout s'effondrait, la douleur était devenue une structure. Elle y donnait une forme, une discipline, une raison de se lever. La colère était son café, l'amertume, sa prière. Elle avait construit une personne à partir de ses cicatrices. La femme qui ne se fait plus avoir, la femme qui ne croit plus, la femme qui voit clair. Si elle relâchait la douleur, elle devenait quoi? Une femme ordinaire? Une femme qui espère? Une femme qui peut encore être blessée? Sa vie ressemblait à une salle d'attente. Elle attendait quoi? Qu'il regrette? Qu'il s'excuse parfaitement? Qu'il souffre autant qu'elle? Elle appelait ça justice. En vérité, c'était une corde qu'elle tenait, et la corde la tenait aussi. Je lui ai posé une question simple, sans morale, sans leçon. Si demain tu n'avais plus mal, qu'est-ce qu'il resterait de toi? Elle a ri, mais son rire était trop sec. Je ne sais pas. Et ce « je ne sais pas » était la vérité nue. Ce n'était pas qu'elle aimait souffrir, c'était qu'elle ne savait plus exister sans souffrance. Je lui ai dit « tu n'as plus besoin de souffrir pour prouver que tu as vécu ». Et elle a murmuré, presque honteuse « si je lâche, qu'est-ce qu'il reste de moi ?» Je lui ai répondu « toi ».